Hello, yietc zungv mienh muoz-doic aac. Yie ih hnoi orqc, oix taaih norm video bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic muangx gaax orqc. Yie zoux hnyouv gong orqc, yie maaic norm dauh huv mangc gaax yie hnangv nor zoux oc, mbuo yietc zungv mienh muoz-doic aac. Yie ziux bun mbuo mangc gaax, mbuo bieqc daaih tengx yie mangc gaax, yie mbuo maaic, kov yie mbuo maaic muonh ga'daic ih zanc yie mbuo maaic mv muonh, yie mbuo hlutv baengv yietc zoqc, maaic dauh huv yietc zoqc lorqc, kov zinh ndaangc naaic mv gaengh benx COVID wuov, maaic muonh gau, yie mbuo i dauh naaic zoux mv hingv nyei. Ih zanc naaic janx zoqc gau mv maaih deix hitv, mv baac yie mbuo jiex ตั้งแต่ตี 3 daaih orqc, diem ga'naaiv cuotv daaih maaic. Yie mbuo mv zuqc cuotv ga'nyiec, yie mbuo cuotv ndau yie mbuo jauv-dorngx naaiv orqc, biauv-huv biauv-waaic lorqc. Yie mbuo yiem naaiv หน้าบ้าน hnangv maaic. Zungv mienh muoz-doic gan jienv daaih mangc gaax oc. Yie mbuo hnangv nor maaic oc. Yie mbuo hnangv nor zoux baengv oc. Yie mbuo ganh i muoz hnangv. Yie mbuo benx แฝด. Yie mbuo mv longc nqox, yie mbuo ganh i dauh maaic hnangv. Lorz maaih dauh janx nor daaih tengx yie mbuo. Yie mbuo cingv ninh mbuo daaih tengx lorqc. Yie dorh jienv mbuo cuotv ga'nyiec nyei mangc oc. Ndau nyei nziex yie ndau ga'nyiec maaic. Mbuo gan jienv cuotv daaih mangc oc. Yie maaic dauh huv hnangv haaix nor orqc. Naaiv se dauh janx ninh tengx yie mbuo cauv mbiauz orqc. Dauh janx dorn. Naaiv se janx oc. Caux yie mbuo cauv njuov, cauv mbiauz, cauv baav gox. Yie mbuo cauv mbiauz ndongc naaiv hnangv. Kov yie mbuo cauv camv gau, naaiv ndiangx-benv naaiv lorngx buangv nzengc, ninh laix cuotv nzengc. Ih zanc yie mbuo cauv zoqc gau, benx luoqc COVID naaiv. Yie mbuo cauv duqv ndongc naaiv hnangv, yie mbuo caeng hlo nyei mbuo buatc aeqv. Kov naaic hietv น้ำมัน naaic camv haic, hietv hnoi naaic lamh deix buangv naaiv haic, yie mbuo cauv camv gau. Maaih la'miu ndortv jiex naaiv caeng nyei. La'miu i haav bung jauv tiux daaih orqc, biux bieqc yie mbuo nyei caeng naaiv, yie mbuo cauv jienv naaiv, cauv jienv baav gox naaiv orqc, ninh biux ndortv bieqc yie mbuo nyei caeng daaih น้ำมัน yaac camv gau. Yie mbuo cauv gau, dauh la'miu naaic yie mbuo tengx mv duqv ninh zoux naaic ndortv daic nyei oc, dauh la'miu aah. Yie zuqc guangc deix yietc caeng ga'naaiv cangv hmei hnangv baav gox haaix, baav gox buangv nzengc. Mbuo guangc, janx zuov nzengc baav gox yie zuov zorqv mv hingv nyei. Hnoi naaic ninh yietc i haav bung juv zunc ninh daaih mv mangc daaih tiux bieqc nyei caeng nyei, bieqc nyei ga'taqv nyei. Yie daaih qaqv nor ninh, yie mbuo ninh mbiaapv mbiaapv nyei tengx mv duqv ninh orqc, jorm gau naaic haeqv yie mbuo tiux biaux nyei bitc gaetv nyei orqc. Zorqv ninh cuotv daaih ninh yaac daic nyei aqv. Mv dauh naaiv nyei nziex oc. Yietc zungv mienh muoz-doic aac, mv dauh naaiv nyei nziex yie yipv baav gox maaic ni. Naaiv ninh benx nyei น้องฝาแฝด naaiv, mbuo buatc hnangv yie nyei. เนี่ย bye bye หน่อยสิ bye bye กล้องหน่อย Zungv mienh muoz-doic, mv dauh naaiv nyei nziex oc. Yie mbuo mienh mbuo, ninh mbuo kov zinh ndaangc fu'jueiv orqc, nyei maa hnangv dangv mbuox daaih heuc daam nzuih, heuc goiv ndoi. ที่จริง yie heuc Sieqv Faam lorqc, ninh heuc Feix nor. ถ่ายวิดีโออยู่ลุง เนี่ย ลูกค้าคนแรก เนี่ย ลูกค้า ดู ซื้อขายส่ง เนี่ย ตอนนี้ขายต่อ จะหมายตัวละ 2 บาท ออกนะ เนี่ย ไอ้นมใส่กล่องเนี่ย yie mbuo ขายตัวละบาท อันนี้ก็ 2 บาท Naaiv mv baac 2 baatc 2 mbaatv oc. Nyungc yie mbuo maaic, mbuo maaic ndongc naaiv hnangv. Yie mbuo น้ำเต้าหู้ yie mbuo maaic น้ำเต้าหู้ hnangv, caux น้ำแข็ง hnangv. Yie กำลัง cuotv mbiauz, muoz-doic. Zoux njuov. Yie mv baac zuqc cuotv jienv mbiauz nyei. Nduqc dauh maaic hnangv. Yie mbuo i dauh torqv, i dauh caauv mbiauz lorqc. Caauv njuov bun Janx oc. Janx zoqc gorx, yie mbuo ตื่นตั้งแต่ตี 3 daaih dangv เมื่อก่อน. Zinh ndaangc naaic yie mbuo jiez sin ตั้งแต่ตี 2. Ih zanc yie mbuo jiez ตี 3 hnangv, mv baac maiv Janx oc. ถ้าเป็น zinh ndaangc naaic Janx camv gorx, nduqc tin nduqc deic nyei, zoux zoux mv hingv nyei. Ih zanc se zoqc gorx. Ndongc naaiv hnangv. Ih zanc maiv Janx. อันนี้ 50 อันนี้ 10 บาท น้ำสองถุง แล้วก็เอาสั่งน้ำเต้าฮวย คือน้ำขิงใช่ปะ ใช่ไหม เต้าฮวยอ่ะ เต้าฮวยน้ำขิง นั่นแหละ เต้าฮวยสองถุง ใส่นี่ ใส่เครื่องอะไรเปล่า ใส่เต้าฮวยเลย ใส่ เต้าฮวย น้ำเต้าฮวยสองถุง อันนี้สอง แล้วก็อันนี้ 10 บาท อันนี้ 50 Yie mbuo maaic, yie mbuo juqv norm mbaatv hnangv. Dauh huv. Yie mbuo น้ำขิง dauh huv oc, nyungc naaiv. Yie mbuo sung wuom caux dauh huv. Mv dauh naaiv nyei nziex, yie norm ฝาแฝด. Yie ก็จังถ่าย ninh ครั้งแรก hnangv, mbuo mv gaengh buatc jiex, mbuo buatc ninh hnangv yie nyei. Janx zoqc gaax orqc, mv maiv Janx gaax, ndau ตลาด naaic. Se mangc mingh mv maiv Janx yangh jauv. Yie mbuo yiem naaiv jauv-hlen maaic. ชื่อ maengx naaic benx ตลาด orqc. Mangc mingh mv maiv Janx. Koqv naaic zinh ndaangc camv gorx Janx naaiv. Ih zanc naaic ตลาดนัด camv daaih, Janx jiex laaih nzengc mv buatc, mv nangc daaih ตลาด. Ih ndorm naaiv se nziouv nyei, lungh ndorm zanc yie mbuo jiez sin hnangv daaih ตี 3, ih zanc naaiv ตี 4, ตี 4 aqv lorqc. ตี 4 jiex. Naaiv yie mbuo nyei biauv forqv gorx, yie mbuo maaic ga'naaiv, yie mbuo nyei ga'naaiv ndui buangv nzengc. Yie mbuo nyei ih zanc baengv jaaix gorx. Naaiv yietc laangz ih zanc jaaix gorx nyei baengv aqv. Mbuo maaic ga'maaic maaih mv camv aqv. Deix mbuo maaic mv muonh, kov yie mbuo maaic muonh naaic, yie mbuo maaiz 3 waanc nyei ga'naaiv orqc. Maaic 10 hnoi, 11 hnoi hnangv yie mbuo maaic nzengc. Ih zanc naaic 3 waanc nyei ga'naaiv yie mbuo maaic yietc hlaax nyieqc aqv. Ninh แตกต่าง camv gorx, maaic mv muonh caux maaic muonh aqv. Saauv nzengc fai ih hnoi? Maaih mv camv lorqc, mv mbu'ziex ga'qaqv nzengc nyei, mbuo saauv nzengc mv bei. Zuangx mienh muoz-doic aac, ndongc naaiv haic oc. Yie taaih duqv ndongc naaiv bun mbuo mangc hnangv. Yie mv duqv kungx, yie zuqc gaanv mingh tortv mbiauz oc, tortv njuov bun Janx oc. Dangh yie zoux mv hingh. Yie dangh aanx deix nor Janx daaih cuotv jiez sin aqv, ninh mbuo jiez sin daaih nor, ninh mbuo mingh zoux gong oc. Ninh mbuo jiex jauv ninh mbuo zuqc gaanv oc. Mbuo zuqc gaanv maaic bun, mv zeiz nor ninh mbuo mingh nzengc mbuo maiv lamh maaic bun haaix dauh oc. Maaic ga'naaiv naaic, maaih jienv ninh mbuo ziangh hoc nyei, ninh mbuo taux nor ninh mbuo mingh zoux gong nyei ziangh hoc oc. Ninh mbuo zuqc gaanv daaih gaanv daaih, mbuo zuqc maaic cuotv, maaic mv hingh nor ninh mbuo za'naaic mv zuov mbuo nyei, ninh mbuo za'naaic mingh nyei. Yie se mingh maaic daaih ga'naaiv oc. Ndongc naaiv ndaangc oc, yietc zungv mienh muoz-doic aac, bye bye.